Noswaith dda, a chroeso i bodlediad Eglwys Dewi Sant o'r Hwyrol Weddi ar y 3 Sul wedi'r Pasg. Ein harfer yn Eglwys Dewi Sant yw canu'r Hwyrol Weddi, a dyn ni wedi bod yn arbrofi ychydig dros y dyddiau diwetha i weld a oes modd llafarganu y gwersigle'r atebion ar ddechrau'r gwasanaeth ac ar ôl y credo. Mae'n syndod beth sy'n bosib ei wneud ar ffôn symudol. Y salmydd sy'n dweud wrthym, cenwch yn llafar i'r arglwydd, yr holl ddeiar. Addolwch yr arglwydd mewn prydferthwch sancteiddrwydd, yr holl ddeiar, ofnwch ger ei fron nef. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb ydyw byw a holl gwmpaini nef, i offrymu iddo trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros mae'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gydawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwareded ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, Angenau a fy negad y ddoliant. Duw
brysiau'n cynorthwyo. Arglwydd brysur au'n cymor. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân. Megis yr oedd y dechrau, y mae ar hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Molwch yr arglwydd. Molianis o enw'r arglwydd. Y chweched salm wedi'r ganfed, yr adnod gyntaf i'r 12. Molwch yr arglwydd, clodforwch yr arglwydd canis da yw, oherwydd o'i drigaredd a beri yn dra gywydd. Pwy a dreitha nerthoedd yr arglwydd ac y fynegau holl fawlef. Gwyn ei byd a gadwant farn, ar hwn a wnel gyfiawnder bob amser. Cofia fi arglwydd yn ôl dy raslonrwydd i'th bobl, ymwel am i a thiachawdwriaeth. Fel y gwelwyf ddaioni dy etheledigion, fel y llawenychwyf yn llawenydd dy genedl di, fel y gorfoleddwyf gyda thetifeddiaeth. Pechasom gyda'n tadau, gwneithom gamwedd, anwireddus fiom. Ein tadau ni ddiallasant dy ryfeddodau yn yr aifft, ni chofiasant li o sowgrwydd dy drigareddau, eithir gwrth ryfelgar fiont wrth y môr, sef y môr coch. Eto e fe anhychubodd hwynt mwyn ei enw, i beri adnabod ei gydernid, ac y geryddodd y môr coch fel y sychodd e fe, a thywysodd hwynt trwy'r dyfnder megis trwy'r anialwch, a chybodd hwynt hefyd o law a'i digasog, ac a'i gwaredodd o law y gelyn. Ar dyfroedd a doesant ei gwrthwynebwyr, ni adawyd un ohonynt, yna y credasant ei eiriau ef, canasant ei fawlef. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o'r 9fed bennod o lyfr Nehemia. Ti yn unig wyt arglwydd. Ti a wnaeth y nefoedd. Nef y nefoedd a'i holl luoedd. Y ddeiar a'r cwbl sydd arni. Y moroedd a'r hyn oll sydd ynddynt. Ti sy'n rhoi bywyd iddynt i gyd, ac i ti'r ymgryma llu'r nefoedd. Ti yw yr arglwydd Dduw. Ti a ddywisodd Abraham a'i dywys o Ur y Caldeaid a rhoi iddo'r enw Abraham. Fe cefaist yn ffyddlon i ti, a gwneithost gyfamod ag ef, i roi i'w ddisgynyddion wlad y Cananeaid, yr Hethiaid, yr Amoriaid, y Peresiaid, y Jebwsiaid a'r Girgasiaid, ac fe gedwais dy air oherwydd cyfiawn wyt ti. Fe welaist gystydd ein pobl yn yr aifft, a gwrandewaist ar ei cri wrth y môr coch. Gwneithost arwyddion a rhyfeddodau yn erbyn Pharo a'i holl weision, a holl trigolion ei wlad, am dy fod yn gwybod iddynt ymfalchio yn ei herbyn, a gwneithost enw i ti dy hun sy'n parhau hyd heddiw. Holltaist y môr o'i blaen, ac aethant drwyddo ar dir sych. Teflaist ei herledwyr yr dyfnder, fel carreg i ddyfroedd geirwon. Arweinaist hwy a cholofn gwmwl liw dydd, a liw nos a cholofn dan, mwyn goleio'r ffordd a dramwyent. Deithost i lawr ar fynydd Sinai, siaredaist â hwy o'r nefoedd. Rhoddaist iddynt farnau cyfiawn a chyfreithiau gwir a deddfau a gorchmynion da. Dywedaist wrthynt am dy sabodd sanctaidd, a thrwy Moses dy was rhoddaist iddynt orchmynion a deddfau a chyfraith. Yn ei newyn, rhoddaist iddynt fara o'r nefoedd, a thynnu dŵr o'r graig iddynt yn ei syched. Dywedaist wrthynt am fynd i fyddiannu'r wlad y tyngais ti i'w rhoi iddynt. Yma terfyn y llif gyntaf.
A henaid a far har arglwydd, am hysbryd a lawen a chafanyw ddau a cawdwr, canis e fe a edrachodd, aros dynau grwyfau wasanaeth a fes. O blygyd wele o hyn allan, yr hod genedlaethau am caelw yn y wyn y fydedig. Canis yr hwnt fy lluog am naeth i mi fawref, as hantau fyw ei enw ef. A'i drigaredd sydd yn oes oes oes, ar yr rhai a'i hofna ef. Efe a ddangosodd nerth a'i fraich, efe a wasgaraf yr a'i balch a'i calon, efe a dyna fi lawr y cedyr na'i haist efau, ac adder chamof yr a'i selraf. Efe a lanwaf yr hain ewynog a heffau da, ac yn fonodd y maif yr hai golidog mewn eisiau. Efe ac yn orffwyo fe was Israel, gan gofio ei drigaredd, fel y dwed o wrfaint hadau, Abraham a'i had yn dragawyd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis yr roedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oes. Darlleniad o'r 10fed bennod o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, gan ddechrau yn yr adnod gyntaf. Rwyf am i chi wybod fy mrodyr, i'n tadau i gyd fod dan y cwmwl. Iddynt i gyd fynd drwy'r môr, iddynt i gyd gael ei bedyddio i Moses yn y cwmwl ac yn y môr. Iddynt i gyd fwyta'r un bwyd ysbrydol ac yfed yr un ddiod ysbrydol. Oherwydd yr oeddynt yn yfed o'r graig ysbrydol oedd yn ei dilyn. A Christ oedd y graig honno. Eto, nid oedd yr rhan fwyaf ohonynt wrth fodd Duw, oherwydd fe gwasgarwyd hwyngyrff yn yr anialwch. Digwyddodd y pethau hyn yn esiamplau i ni, i'n rhybuddio rhag chwenchu pethau drwg fel y gwnaethant twy. Peidiwch â bod yn eilyn addolwyr fel rhai ohonynt twy. Fel y mae'n ysgrifenedig, eisteddodd y bobl i fwyta a cyfed a chodi i ddawnsio. Peidiw'n chwaith a godinebu fel y gwnaeth rhai ohonynt twy, a syrthiodd 1,000 mewn un diwrnod. Peidiw'n agosod Crist ar ei brawf fel y gwnaeth rhai ohonynt twy, ac fe difethwyd gan seirff. Peidiwch â grwgnach fel y gwnaeth rhai ohonynt twy, ac fe difethwyd gan y dinistrydd. Yn awr, digwyddodd y pethau hyn iddynt twy fel esiamplau, ac fe'i hysgrifennwyd fel rhybudd i ni, rhai y daeth terfyn yr oesoedd arnom. Felly, bydded i'r sawl sy'n tybio i fod yn sefyll, wylio rhag iddo syrthio. Nid oes un prawf wedi dod ar eich gwarthaf, nad yw'n gyffredin i ddynion. Gallwch ymddiried yn niw,
ac nid yw ef am adael i chi gael eich profi y tu hwnt i'ch gallu. Yn wir gyda'r prawf fe rydd ef ddihangfa hefyd, a'ch galluogi i'm gynnal dano. Yr awr hon ar gwyl y gollangu dy was, mewn tangnefedd fanwl dy hair. Canys fy llygaid a welodd, dy iachawd dwriaeth. Yr hon o paradise, ger bron wyneb yr holl bobl. I bod o leini o laio'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i bobl Israel. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân. Megis yr roedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist einig fab ef ein harglwydd ni, hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dam Pontiws Peilat, a groeshoeliwyd a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac yma'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymyn y saint, meddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Yr arglwydd a fo gyda chwi. A chydaf ysbryd i'r ddau. Gweddiwn. Arglwydd dwi ar hawr ddim, Crist dwi ar hawr ddim, arglwydd dwi ar hawr ddim. Ein tad. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddio'r dy enw. Diled y deyrnod, gweler dy werthydd, megis yn y nef, fethu ar ddeiar hefyd. Dy roi heddiw yn bar a beunyddion, a maddau ni'n dyledion, fel y maddeuwn yn ein dyledwyr, ac nac arwain i brofedigaeth, eithyr gwaren i'r rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos drigaredd arnom. A chaniatau ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dywain i dogion ag iawnder. Ac nad y ddewis bobl yn llawen. Arglwydd cadw dy bobl. A bendithiad y etifeddiaeth. Arglwydd cadw'r frenhines. A rwy'ch yn horwydd o'i ddyn
arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau. Ac amddiffyn ni bydd yn erthol. Dyw glanhau'n calonau. Ac adnewodd ysbryd yn iawn o'n mewn. Dduwiol dad a roddais deunig fab i fod in i'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Dy roi ni yn ddoef dy geision ffyddlon, dy gaffael yn llawen, a thfeddian ni'n wastadol, dy dydd yw bythol fendigedig. Amen. O llalluog ddiw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn. Dy roedd weision y tangnefedd na ll y byd ei roddi, fel y boeni gan i fyddhaeth o'r chmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch a tylygwn i ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad deunig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Gweddiwn dros holl Eglwys Crist, a thros bawb yn ôl a'i hangen. Arglwydd, achub ni rhag bod yn hunanol yn ein gweddiau, a disg ni i gofio gweddio dros eraill. Clyma ni mewn cariad wrth y rhai y gweddiwn trostynt fel y teimlwn ei anghenion hwy mor fyw ag y teimlwn ein anghenion ein hunain, ac yr eriolwn drostynt gyda sensitifrwydd, dealltwriaeth a dychymyg. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Ac felly gweddiwn dros yr eglwys, gan gofio'n arbennig arweinwyr yr eglwys yng Nghymru ar esgobaeth hon, dros John ein harchesgob a Jiwn ein hesgob, dros yr archddeaconiaid a phawb sy'n lliwio bywyd yr eglwys trwy y cyfnod anodd hwn. Gweddiwn hefyd dros ein cydblwyfolion ac am fywyd Eglwys Dewi Sant fel gweithaf y cyfyngiadau y gallwn barhau yn ein bywyd fel teulu ffydd trwy ddefnydd o'r rhyngrwyd, y teleffon a dulliau eraill o gadw mewn cysylltiad â'n gilydd. O llalluog a thragwyddol Dduw, y llywodraethir ac y sancteiddir holl gorff yr eglwys gan dysbryd. Derbyn ein gweddiau dros bob ystad o ddynion yn dy eglwys sanctaidd, fel y gall pob aelod ohoni, yn ei alwedigaeth a'i weinidogaeth, dy wasanaethu di'n gywir ac yn dduwiol, trwy ein harglwydd aniachawdwr Iesu Grist. Amen. Gofynnir i ni heddiw, gweddio dros bawb sy'n ystyried galwad i wasanaethu'r eglwys, boed i'r weinidogaeth ordeiniedig neu i'r weinidogaeth leig. Gweddiwn dros bawb sy'n hyfforddi am y weinidogaeth ar hyn o bryd, a thros waith a throfa Padarn Sant. Arglwydd Iesu, a gydawodd dyweision Seimon Pedr a'i frawd Andreas, a'i rhwydain ebrwydd ar dy air i ddilyn di. Dyr o ras i'r rhai a elwydd wasanaethu, iddynt glywed dy lais ac a llawen galon i fyddhau thalwad di, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda'r tad a'r ysbryd glân yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. Pan edrychwn ni ar gyflwr ein byd, fe welwn y problemau dypryd sydd yn wynebu cynifer oherwydd gwrthdaro, thrachwant ac anghyfiawnder, a hynny cyn i bethau gwethygu gyda mlediad y coronavirus. Gweddiwn yn arbennig heno dros y clotaf o'r tlawd,
dros ffoaduriaid a'r cymunedau a wthiwyd I gyrio'n cymdeithas neu aerludur gan awdurdodau a'i gwledydd. O llalluog Dduw, oddi wrth ba un y daw meddyliau o hedd a gwirionedd. Ennyn yng nghlonnau holl bobl y byd wir ddymuniad am heddwch. Arwain a theddychol ddoethineb gynghorwyr cenhedloedd y ddeiar, fel yr heleithir dy deyrnas mewn tawelwch, ac y byddo'r ddeiar yn llawn o wybodaeth dy ddwyfol gariad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Tra edrychwn ymlaen yn eiddgar i'r diwrnod pan fydd bywyd yn dychwelyd I ryw fath o normalrwydd, ac fe allwn ni ailgydio unwaith eto mewn byw ein bywydau. Gweddiwn am y gallu ddefnyddio cyfnod hwn o hunan ynysu a thellhau cymdeithasol I weld o'r newydd beth sydd o wir bwys I ni, fel y gallwn addasu ein bywydau a gweithio am yfori a byd gwell. Dy roi ni, o Dduw, weledigaeth o'n byd yn hardd fel y gallai fod. Byd o gyfiawnder, lle nid anrheithia neb ei gymydog. Byd o lawnder, lle ni lygra drigioni na thlodi mwy. Byd o frawdgarwch, lle sefydlu'r llwyddiant ar sail gwasanaeth, ac yr anrhydeddu'r tilyngdod yn unig. Byd o heddwch, lle ni orffwys trefn a rym arfau, ond ar gariad pawb at Dduw ac at ei gilydd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mae'r cyfnod hwn yn parhau I fod yn gyfnod bryderus I nifer, enwedig yr rhai ag ynwyliaid mewn ysbytau neu cartrefi gofal. Yr rhai sy'n teimlo'n unig ac sydd ganddynt neb a gallent ymddiried ynddynt. Cofiwn yn ein gweddiau hefyd y rhai sy'n teimlo pwysau gwaith ychwanegol ar eu hysgwyddau oherwydd Covid-19. O arglwydd, bydd yn dyner wrth bawb sydd mewn helbyl, cystydd a thrienni. Cysura y rhai gofidus, cynnal y gweiniaid, adfer y cleifion, a chyflawna'r rhaid yr anghennus, boed y fendith ar bob cymdeithas ddaionnus ac ar bob gwaith da, mwyn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog Dduw, ffynnon pob doethineb, sy'n gwybod ein anghenion cyn I ni ofyn a'n hanwybodaeth wrth ofyn. Deisafwn arnat ostyrio wrth ein gwendid, a'r pethau hynny na feiddiwn ei gofyn oherwydd ein hangelyngdod, ac na fedrwn ei gofyn oherwydd ein dallineb, bydded yn wyw gennyt ei rhoddi ni, tylyngdod dy fab Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Cai pawb am cred meddai
drist am weision y Crist a hinant, o'r corff gorffwysant gyda gef yng nghartref y gogoniant. Ti yn 18 arglwydd, ti a wnaeth y nefoedd a'i luoedd, y ddeiar a'r cwbl sydd arni, y chweched adnod o'r 9fed bennod o lyfr Nehemeia. Un o'r themau mawr sy'n perthyn i dymor y Pasg yw gwaredigaeth pobl Israel o'i ceithiwed yn yr Aifft, a'i hychubiaeth trwy'r môr coch, a'i cyfnod yn trymwyo trwy'r anialwch, cyn iddynt gyrraedd pennau taith, sef gwlad yr Iddewyd. Ac mae'r ddwy lith heno yn canolbwyntio ar y daith hon. Yn ein llith o Nehemeia, cawsom gerdd neu emyn o fawl i Dduw, y Duw a wnaeth y nefoedd a'i luoedd, y ddeiar a'r cwbl sydd arni, y Duw a alwodd Abraham, y Duw a waredodd bobl Israel o law yr Eifftiaid, y Duw a ofalodd am bobl Israel ar hyd y daith trwy'r anialwch. Fe welais cystyf ein pobl yn yr Aifft, a gwrandewais ar ei cri wrth y môr coch, yn ei newyn rhoddais iddynt fara o'r nefoedd, a thynnu dŵr o'r graig iddynt yn ei syched, meddai ni Nehemeia wrthym. Mae Nehemeia yn cyflwyno i ni Dduw, yr unig Dduw, sy'n galw, sy'n gwaredi ac sy'n gofalu, a hynny gyd yng nghyd-destun taith pobl Israel trwy'r anialwch. Roedd cyfnod hir pobl Israel yn yr anialwch yn rhan bwysig iawn o'i hunaniaeth. Cofiwn mai 20 mlynedd y buon nhw yno, yn ymal yn cerdded o amgylch mewn cylchoedd mawr. Dydy'r Beibl ddim yn cuddio'r ffaith mae cyfnod anodd oedd hwn i'r bobl. Cyfnod pan yr oedd ffydd y bobl wedi cael ei profi i'r eithaf. Cyfnod pan oedd y bobl yn ymal yn digio wrth Dduw. Cyfnod pan oedd llawer o rwgnach a chwyno yn erbyn Moses. Pan edrychwn i'r bobl Israel yn yr anialwch, fe welwn y gorau a hefyd y gweithaf o'r natur ddynol ar waith. Roedd y bobl dan straen a blinder mawr, roedd bwyd yn bryn ac yr oedd gelynion ar bob ochr iddynt. Ac eto, yn yr anialwch, yng nghanol y profiadau hyn oll, y ffurfiwyd y bobl. Nid ceithweision oedd yn bellach i'w meistri yn yr Aifft, ond yn genedl oedd wedi ei gwaredi gan Dduw. Ac wrth ddarllen trwy'r Hen Testament, trwy y salmau, fel ein salm heno, neu ddarnau eraill o'r Hen Testament, fel o lyfr Nehemeia, ymhell ar ôl i'r cyfnod yn yr anialwch ddod i ben, ac yr cyfnod hwnnw wedi mynd yn angof, fe welwn ni'r awduron yn mynd yn ôl i'r cyfnod hwn, tro ar ôl tro, i atgoffa'r bobl o'i gwreiddiau, i atgoffa'r bobl o'r caledu, i atgoffa'r bobl o alwad Duw a'i gwaredigaeth a'i ofal diffail amdanynt. Ac fel mae cof ninnau yn gallu bod yn fyrhoedlog, felly hefyd yr oedd cof pobl Israel, gan iddynt anghofio ei gwreiddiau a'r profiadau hynny oedd wedi ei ffurfio nhw yn yr anialwch. Ac fe ddarllenwn yn yr Hen Testament tro ar ôl tro, pryd bynnag yr oedd pobl Israel yn troi'n o'r meswyr, byddai proffwyd yn codi ac yn dweud, cofiwch, yr oedd eich chwithau hefyd wedi byw o dan orthrwm yn yr Aifft, a taliwch yn eich gormes a dangoswch drygaredd. Neu pryd bynnag y byddai pobl Israel yn cefnu ar Dduw neu'n syrthio i'r temtasiwn parhaol o eilyn addoliaeth, y byddai proffwyd yn codi, ac yn atgoffa'r bobl o'r cyfnod yn yr anialwch pan eithant ati i greu y llo air a'i addoli, a'r trafferthion yr achosodd hynny i'r bobl. Neu pan yr oedd pobl Israel yn amau gofal Duw amdanynt, y byddai proffwyd yn dod, ac yn ei atgoffa am y ffordd yr anfonodd Duw fana o'r nef a sofl ieir i'w bwydo pan oeddent yn yr anialwch, ac a gwnaeth i ddŵr ffrydio'r graig i dorri ei syched. Tro ar ôl tro fe welwn ni awduron yr Hen Testament, a hynny ym mhob cyfnod,
yn cyfeirio pobl Israel yn ôl i'w profiadau a'i gwreiddiau yn yr anialwch, yn ôl i'r cyfnod hwnnw yn ei hanes, y cyfnod oedd wedi ei ffurfio nhw'n bobl, i'r cyfnod hwnnw pan yr oedd law Duw yn amlwg yn ei galw, yn ei gwaredu ac yn ei gwarchod. Ac mae'n ddiddorol nodi bod ambell ddiwynydd yn dechrau ystyried ein cyfnod ni yng nghanol y cyfnod hwn o gyfyngiadau o gynlyniad i'r coronafeirws a chyfnod pobl Israel yn yr anialwch, oherwydd fel dyn ni'n gweld ac yn profi, nid yw'n cyfnod hawdd i ni. Cawn ni gyd ein profi mewn amryw ffyrdd. Ni wyddom pryd daw y diwedd i'r cyfnod hunan gyfyngu, fel nad oedd gan bobl Israel unrhyw syniad pryd byddai taith trwy'r anialwch yn dod i ben. Fe welwn y gorau o'r natur ddynol yn ystod y cyfnod hwn, ond fe welwn ni hefyd y gweithaf yn y natur ddynol yn dod i'r amlwg. O'r rhai sy'n gwneud â berthau mawr mwyn gofalu ar ôl car a chymydog, i'r rhai sy'n defnyddio'r cyfnod hwn mwyn twyll a gwneud elw anonest. Ond efallai'r hyn mae'r mwyafrif o ddiwinyddion yn dechrau gweld, fel mae nifer ohonom ni yn dechrau sylweddoli, bod y cyfnod hwn o gyfyngiadau yn newid cymdeithas, yn ei newid ni. Ac mae'n mynd i newid y ffordd dyn ni'n dewis byw yn y dyfodol. Sut neu beth fydd y newid? Ni wyddom eto, efallai dyma'n gyfnod ni yn yr anialwch, lle cawn ein ffurfio o'r newydd. I'r rhai y mae'r cyfnod hwn wedi adnewyddu ffydd, neu wedi enni'n rhywbeth tu fewn i bobl i feddwl yn ddyfnach am y dwyfol, am ystyr bywyd a gweld efallai a llygaid newydd, gyfoeth bywyd a pherthynas sydd eiddo iddynt yn barod. I'r rhai y mae'n gyfnod i feddwl am beth sydd o wir bwys iddynt yn ei bywydau, pam yr holl rithro, pam yr holl brysurdeb, pam yr holl angen am lenwi pob muned sbar a gweithgarwch. I'r rhai y mae'n gyfnod i ail ystyried cyfeiriad bywyd. I'r rhai mae'n gyfnod sydd wedi tanlinellu bwysigrwydd unigolion, llefydd a gwaith o ganlyniad i'r hunan ynysu. Yn ein hiraeth fe welwn beth sydd o bwys i ni, a'r pethau o'n i'n meddwl oedd o bwys mawr i ni bellach, wel, ni wedi dysgu byw hebddynt yn ddigon hawdd. I'r rhai y mae'n gyfnod sydd wedi dangos yn blaen anghyfiawnderau o fewn i gymdeithas, ac y maent wedi ei tanio ar awydd i weld a gweithio am newid. Be sydd yn sicr, yma'r cyfnod hwn, fel y cyfnod yn yr anialwch i bobl Israel, yn ein ffurfio ni, boed i ni fod yn ymwybodol o hynny neu beidio. Fel yr oedd y cyfnod yn yr anialwch yn gyfnod o bwys i bobl Israel, fel cyfnod i edrych yn ôl arno, cyfnod oedd wedi dylanwadu arnynt, felly fydd y cyfnod hwn yn gadael ei ôl arnom ni ac ar cenedlaethau i ddod. Fe ddaw yn rhan o'n hunaniaeth a'n hunan ddeall. Mae'n ddiddorol sylwi ar ei Paul hyd yn oed wrth ysgrifennu at y Corinthiaid, gyfeirio nôl i gyfnod pobl Israel yn yr anialwch, fel rhybydd i'r Cristionogion yng Nghorinth. Yr anhelaeth ohonynt mwy na thebyg yn genedl ddynion, ac eto roeddynt mewn perygl neu wedi syrthio eisoes i'r union un beiau a wnaeth bobl Israel yn yr anialwch, a hynny y mae un i'w diffygion y natur ddynol, y tueddiad i eilyn addoliaeth, i anfoi soldeb ac i osod yr arglwydd ar ei brawf. Wrth i fywyd arafu a dod i stop bron yn ystod yr wythnosau diwethaf, wrth i ni weld fel mae'r blaned a'r hinsawdd a byd natur wedi cael cyfle i anadlu, wrth i ni glywed yr adarn yn canu'n gliriach, a sylwi o'r newydd a'r brydferthwch natur sydd ar stepen ein drws, wrth i ni werthfawrogi y pleserau syml y mywyd a hiraethu ar ôl y bobl dyn ni'n methu treulio amser yn nhw ar hyn o bryd. Efallai fe welwn y ffordd y mae'r cyfnod hwn
yn ein ffurfio ni o'r newydd, ac yn cynnig cipolwg bach i ni o ddyfodol gwahanol, efallai dyfodol gwell i ni, i eraill, ac i'r greadigaeth. Y cwestiwn i ni wrth gwrs yw a dim yn barod wrth deithio trwy'r anialwch hwn i fentro ar y cipolwg o ddyfodol gwahanol, neu a dim yn awyddus i ddychweled i'r aifft. Nid hawdd i'w ateb y cwestiwn hwn. Dydw i fy hunan ddim yn siŵr beth dwi'n meddwl. Efallai dyna i gyd y gallwn ni wneud nawr, tra'n teithio, oherwydd ni wyddom pryd y daw hyn oll i ben, yw pwyso ar Dduw, y Duw sy'n ffyddlon, ac i wrando'n astyd am ei alwad ar ein bywydau, y Duw sy'n gwneud i'r anialwch blodeuo, sy'n gwneud dŵr i ffrydio o'r graig, ac sy'n dwyn bywyd newydd, bywyd atgyfodedig, o dywyllwch ac anobaith y bedd. Amen. Angnefedd Duw, hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadw eich colonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist ein harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y Tad y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac ydrigo gyda chwi yn wastad. Amen.